Mui bones, vamos a enseñavos güei el pabellón central de la Metrópoli Comic Con. Equí tenéis una montonera xigantesca de Funkos, como podéis ver, ye una tienda dedicada completamente a ellos. Como tolos años, hai una exposición dedicada a Marvel. Este añu ye obra de Corriban Heroes. Y hasta aquí el nuesu percorríu pel Metrópoli. Espero que vos prestara y vémonos nel siguiente capítulo.